Þau eru sest hjá mér hérna allra fyrst Agnes Bragadóttir og Sigurður G. Guðjónsson eins og venjulega á miðvikudögum. Velkomin bæði tvö. Takk að þér. Takk. Við verðum eiginlega að byrja á þessari grein Agnesar í Morgunblaðinu og sem að við byrjuðum nú fréttatíman okkar á að heimildamaðurinn væri gerð fundinn. Þetta er alls magnaðar upplýsingar sem koma þarna fram, Sigurður. Þú veist nú ýmislegt Glitni. Hvernig slæðir þetta þig? Þetta er upplýsingar Steam svona til dæmis. Fyrirverandi bankaráðsmaður í bankanum, hann er bundið trúnaðarupplýsingum og það kemur mjög óvart að það sé verið að birta trúnaðarupplýsingar í dagblöðum. Það er ekki margir sem hafa aðgang að þessum gögnum? Nei, það var sennilega mjög fáir aðgang að þessum gögnum, þannig að þau koma náttúrulega einhvers staðar frá einhverjum starfsmanni bankans. Heldur þú að þú hafir einhvern engarétt á því að brjóta bankaleynd? Þú gerir það hérna í þessum sama þætti fyrir hálfu mánuði þar sem að þú sem fyrirverandi bankaráðsmaður varst að brjóta bankaleynd og ekki haggaðist bankinn þá og ekki þurfti opinbera rannsókn frá FME. Hvernig braut hann bankaleynd? Nú hann upplýsti þarna ákvarðanatöku inn í bankaráði eins og kom fram í sambandi. Það hafði ekki með neina einstaklingshagsmuni að gera, það hafði með félag banka sem bankinn átti að gera. Það voru pólitískar dylgjur í sambandi við 11 milljarða sem þú vildi klína og einn þingmann og ég ætla bara að halda því til haga þú varst að brjóta bankaleynd. Það var ekki brota bankaleynd. Bíðum aðeins, Agnes, Sigurður, það verður mjög erfitt fyrir bankana að reka af sér þetta Steam-sliðruorð. Þetta er afskaplega skrítið. Hvernig má það vera 16. nóvember 2007 hafi verið lánaður 20 milljarðar og það virðast hreinlega engin við hafi verið þarna baki. Það er einhver maður sem engin veit hver er. Já, það er nú ekki eldur og hæðist í skattgreiðandi á Vestfjörðum, þannig að það er nú ekki eins og þetta sé einhver nobody. Það kannast enginn við þetta. Það eru 2 milljarðar lagðir inn í sem hlutafé, þeir hljóttar að gefa sér náttúrulega frammennir. Heyrðu, hvernig veist þú þetta? Varst þú komin í bankaráði þegar þetta var afgreitt? Ekki í bankaráði? Agnes, þetta er nú bara opinberar upplýsingar eins og þú getur farið í hlutafélagaskrá og flett upp á félaginu og séð hvað er innborgað hlutafé staðfesta endurskoðendum. Það hefur komin hann á tímabil þar sem að lausafé er ekki mikið. Í raun og verið að lausafjárkrísan byrjuð þarna. Það að lána einhverjum aðila 20 milljarðar hlýtur að vera frekar óvenjulegt og það hlýtur að þurfa aðila með mjög sterkar tryggingar til þess að 20 milljarðar séu lánaðir, er það ekki rétt? Þessi lánamál, þau kom ekki inn á borð stjórna. Þau eru með þessu undan þegin samkvæmt lögum með fjármálafyrirtæki, þá eru svona lánveitingar undan þegnar störfum stjórnarinnar. Stjórnir kom ekki að lánveitingum. Heldur eru það ákveðni starfsmenn banka sem taka ákvörðun að lána peninga og ég veit ekkert þetta mál og þó sem ég vissi einhver það, þá myndi ég ekki segja það en sé bundin trúnaðarskyldu. Ég skil ekki því að þú bara spyrja hann, akkur spyrðu mig ekki, ég veit miklu meira en hann. Þessa grein Agnesar öðru leyti, þá er náttúrulega hún mjög merkileg fyrir þær sakir að það er svona verið að láta í veðri vaka að einhverjir eigendur bankans hafi gengið afskaplega frjálst sjóði bankans, sem er ekki rétt, vegna þess að það getur engin eigandi banka gengið frjálst sjóði bankans út af reglum sem eru settar og fjármálaeftirlitið fylgist eftir því. En það er afskaplega margt sem bendir til dæmis sjóður 9, það er afskaplega margt sem bendir til að þarna hafi átt sér stað lánveitingar. Þessi sjóður 9 hafi til dæmis verið Sjóður 9 var sérstaklega stjórnað af framkvæmdastjóra og stjórn félagsins og það er náttúrulega þeir sem marka stefnuna kaup á bréfum inn í þá sjóði. En ekki stjórn Glitnis eða eigendur félagsins. Agnes, hvað segir þú sjóðu 9 til dæmis? Nú vilja margir meina það að þar hafi verið lánað til hlutaðeigandi aðila og sjóðu 9 hafi verið notaður til þess að lána meiri peningar má lána til aðila sem að tengjast. Ég hygg að þetta er allt eftir að koma á daginn í þeirri rannsókn sem er boðuð í þessu frumvarpi sem var kynnt í dag og var núna í fréttunum bæði hjá ykkur áðan og þarna 6 fréttunum hjá RÚV. Þannig að ég held að þetta sé bara byrjunin og þetta Steam-mál og lánveitingar til FL Group frá Glitni í ársloki fyrra 27. desember upp á 15,6 milljarðar króna. Þetta er náttúrulega allt með slíkum endemum og þegar Sigurður segir að þetta kom ekki fyrir bankaráð þá er það alveg rétt en svona lánveitingar eiga að koma fyrir áhættumatsnefnd og þær eiga að koma fyrir lánveitingarnefnd og hvorugt þessara lána samtals upp á 35 milljarðar króna komu fyrir þessar nefndir sem að lögum samkvæmt
og samkvæmt verklagsreglum eiga að fjalla um Við það. sögðum í fréttunum áðan að litli glitnismaðurinn var ekki fundinn. Ég verð að spyrja þig, þó ég gerir nú ekki ráð fyrir svarið, hvaðan fékkstu þessar upplýsingar? Ég fekk þar frá ýmsum litlum glitnismönnum sem eru góðir og mætir starfsmenn. Þetta ekki geta komið frá mjög mörgum. Já, þetta getur bara komið frá heilmörgum sem eru þarna mætir starfsmenn og þeim ofboðið. Hvernig hefur við verið farið með fjármuni í almenningshlutafélaginu Glitni? Hefur Jón Ásgeir haft samband við þig eftir þessa grein? Við tölum reglulega saman við Jón Ásgeir. Já. Hefur hann haft samband við þig? Já, hann hefur haft samband. Og hvað sagði þið? Já, það var bara 2 manna tali eins og alltaf á milli okkar. Það er rétt að geta þess að ég hef boðið Jón Ásgeiri tvisvarsinnum að koma í þáttinn í þessari viku en hann hefur afþakkað það í bæði skiptin. Já, en þarna við tölum síðan saman í dag og áttum bara ágætti samtali en efnislega ætla ég ekkert að upplýsa það hvað fyrir okkur á milli í 2 manna tali en við erum búin að tala saman held ég bara á hverjum degi síðan að greinin birtist. En ertu ekki með upplýsingar neina aðra banka? Ég að vinna í því, þannig að fyrst ég hérna í beinni útsendingu, þá skora ég á litla landsbankamenn og litla kaupþingsmenn. Margir lesa þannig í þetta að það sé í gangi ákveðin herferð gegn Glitni og þeim mönnum sem að þar stýrðu. Eigum við að vona á sambærilegum upplýsingum úr kaupþingi og hinum bönkunum? Sko, ég svara þessu þannig. Ég fæ ábendingar og upplýsingar og þær sem eru bitastæðastar og hægt að styðja með gögnum eins og var í þessu tilfelli, það náttúrulega það sem ég set fram fyrir í forgangsröðinni þegar ég að fara að vinna verkefni. Þannig að já, þið megið eiga von á fleiri úttektum og úr fleiri bönkum en hvenar og með hvaða hætti, það get ég ekki sagt til núna. Sigurður, segðu mér, er eitthvað sem bendir til þess að það sem kemur fram í þessari grein sé rangt? Ég bara veit ekki, ég hef ekki séð þessi gögn, ég hef engan aðgang á þessu gögn og hef aldrei haft aðgang á þessu gögn. Ég hefur mjög góðar heimildir fyrir því að mest af því sem þarna kemur fram sé alveg hárrétt. Ég hef ekki skoðað þessi gögn, hef aldrei séð þau og hef engan aðgang á gögnum Glitnis og hef ekki haft síðan ég var stjórnarmaður og þessi mál kom aldrei upp í stjórn Glitnis. Þannig að í þínu starfi þarna kannast þú ekki við neitt að þessu og hefur ekki séð? Nei, það er verið að fjalla lán sem eru veitt á síðasta ári fyrir nærri því 12 mánuðum þegar að horfur í íslensku bankalífi voru alltaf heldur í dag og það voru mjög slæmar það er engin vandi svo sem að gera alla skapaðans hluti tortryggilega þeir eru ekki settir í samhengi við neitt annað sem að gerast. Það er ekki verið að greina frá því þessari grein held ég að það verið greitt inn á lán eins og kom fram í grein sem Jón Ásgeir skrifaði þarna í Fréttablaðið á sunnudeginum, þannig að þessi grein Morgunblaðsins hún er náttúrulega til þess að sá fræjum tortryggni og ala á... Hvað finnst þér það ef þetta er rétt? Þá bara fyrir að koma í ljós hvort þetta er rétt. En hvað finnst þér það ef þetta er rétt? Þessi grein ef þetta er rétt, þá verður líka að skoða hvernig var staðan á þessum tíma, hvað var þetta stór hluti af útlánum bankans til þessara félaga, voru vanskil var eitthvað greitt. Það er ekki margir sem að fá svona stór lán á þessum tíma. Það eru alveg fjölmargir sem fengur svona stór lán á þessum tíma. Ó nei, þetta heitir að drepa málum og dreif Sigurður eins og þú ert snillingur í að reyna að gera þetta sem er fullkomlega tortryggilegt og óeðlilegt eins og þetta sé bara daglegt brauð í Glitni að lána einhverju smástrák vestur í Bolungarvík 20 milljarða og segja, heyrðu, þú borgar þér og mást eftir. Þetta er ekki eitt smástrákur vestur í Bolungarvík, hann er á öflugt útgerðarfyrirtæki og hefur verið lengi einn hæsti skattgreiðandi á Vestfjörðum, þannig að hann hefur nú ekki smástrákur og hann er kannski smástrákur í augum Morgunblaðsins, en þannig er auðvitað verið að Morgunblaða gera það niður sem eina ferðin en sko. Hvað leiti það er verið að hamast á Jóni Ásgeiri og gera hann ómerkilegan, halda uppi þeirri mynd sem Morgunblað. Þú ert svo nauða ómerkilegur í málflutningi að þetta er náttúrulega bara tekur út yfir gröf og dauða. Morgunblaðin að þú búi Ég held þetta vænt alvöru fréttamennsku og þetta er ekkert annað en alvöru fréttamennska. Þetta er ekkert alvöru fréttamennska. Ég held að þér þetta. Svo víðsfjarri því að vera alveg fréttamennska. Jæja. Þú hefði verið heldur betur reikinn sem forstjóri Stöðvar 2 fyrir nokkrum árum ef að liðið undir þinni stjórn hefði skúbbað með þessum hætti. Ég er ekki að halda neinu fram fyrir hönd Stöðvar 2, ég er bara að segja það að þessi forsíða Morgunblaðsins færði Morgunblaðið sko niður á svo lágt plan í svona tabloid blaðamennsku þar sem að hlutinir eru stegnur úr samhengi. Ég segi nefndi ekki snöru í Hengsmanns húsi, Sigurður G. Guðjónsson. Ég er ekki í neinu Hengsmanns húsi. Jú. Segðu mér eitt, Sigurður, að því við erum að tala um það sem að kemur upp á borðin. Nú hefur verið að boða rannsóknarnefnd. Hefur þú einhverja trú á þessu? Er þetta tímamótanefnd eins og var haldið fram í fréttunum hérna? Nei, ég hef ekki trú á rannsóknarnefnd. Ég hef heldur ekki trú á sérstökum saksóknara og ég hef ekki trú á neinu sem á að búa til núna í þessu ástandi.
Við höfum afskaplega góð lög um rannsókn opinberra mála og reynda nýr lög um meðferð sakamála eftir áramót og ég held að menn eigi að láta kerfin sem eru til staðar rannsókn opinberra mála og ef einhver mál eru sem þarf að rannsaka í bönkunum. Já, því þau hafa nú sýnt sig að vera svo frábær. Agnes, getur þessu nefnd einhvern veginn orðið trúverðið að það verða 3 íslenski sérfræðingar yfirinni? Verður ekki bara erlendir aðilar að rannsaka þetta til þess að almenningur hafa einhver að trúa því að þetta virki? Nú veit ég ekki hvaða 3 íslenski sérfræðingar eiga... En ekki nokkurn veginn sama hverju það eru? Það fyrir náttúrulega alveg eftir því hvernig þeir verða nýttir þessir erlendu sérfræðingar og hvers konar lýsingu þeir fá og í hvaða verkefni þeir eiga að ganga. Þannig að ég skil alveg vel að Sigurður sé ekki hlynntur svona rannsókna því hann er hlynntur þöggun þegar hlutur koma upp á yfirborðið sem að tengjast honum og hans málefnum. Takk fyrir komin að bæta, ég er komin á svartan lista við Stöð 2 áður og ég vil ekki að liturinn breytist.